Di zaman kerajaan Siak Sri Indrapura, wilayah Bukit Batu dipegang oleh seorang datuk yang bernama Datuk Laksamana. Datuk Laksamana memerintahkan pembuatan sebuah kapal sebagai bukti kepuasaan. Namun, seribu sayang, kapal indah nan megah ini berhiasan darah seorang wanita. Kapal ini yang dikenal dengan nama Lancang Kuning. Di suatu masa, para dayang kerajaan sedang menghibur Datuk Laksamana. Namun dari sekian banyak dayang, Datuk Laksamana pun terpikat oleh seorang gadis yang bernama Zubaidah. Siapakah engkau ini? Ampun tuanku, Patik bernama Zubaidah. Tak pernah beta melihat kamu selama ini. Ampun tuanku, dia adalah anak saudara Pati yang baru saja datang dari Bintan. Oh, anak saudara Mainang. Sungguh pandai kamu menari. Apa nama tarian kamu ni? Ampun tuanku, Patik sendiri tiada tahu namanya. Hanya Patik sebut tarian bintang. Oh, tarian bintang. Bolehkah saya menamai yang tarian bintang pelangi? Boleh tuanku, izinkan Patik mohon diri. Banyaknya bunga di istana nih. Ada bunga baru nampaknya. Sampai suka saya tengok bunga ni satu. Maafkan hamba. Jalan tengok orang. Sombongnya cewek tuh. Ini Hasan. apa tuh? Tak pernah pula saya nampak. Beda alasan, kita biarkan aja lah. Panglima Hasan, Panglima Umar, dan Kemantan pun datang menghadap Datuk Laksamana. Ampun tuanku, Dari mana kamu semua ini? saya semua baru saja pasang persembahan Lancang Kuning. Ampun tuanku. Oh, iya. Ampun tuanku, Patik sudah melaksanakan. Mudah-mudahan selamat dalam perjalanan pergi dan balik. Ampun tuanku. Saya hanya menunggu titah dari tuan untuk berada ke Martapura. Ampun tuanku. Datin? Iya tuanku. Sungguh pandai kamu memilih kain, Datin. Beta sudah memutuskan perkara meminang Putri Nilawati. Maaf tuanku. Tidak. Beta sudah memutuskan Panglima Hasan, Panglima Umar. Iya tuanku. Baiklah, sekarang kamu boleh pulang. Iya tuanku. Panglima Umar, Panglima Hasan, Iya tuanku. pergi ke rumah Mak Inang, bawa perbekalan ini. Katakan itu kepada Zubaidah, hadiah ini dari saya. Laksanakan tuanku. Ampun tuanku, betapa kecewanya hati hamba rakyat bila menjejuli bersama permaisuri baru, yaitu anak Sultan Martapura. Datin, ada masanya akan datang walaupun tidak dengan anak Raja Martapura itu. Baik tuanku. Datuk Laksamana pun keluar dari ruangan diikuti dengan Datuk Bendahara. Lalu setibanya Panglima Umar dan Panglima Hasan di rumah Mak Inang. Besar juga ya, San rumah Mak Inang. Sila masuk tuan. Sungguh bertuah Mak Inang ini. Maka kita dari menjelma. Terima kasih tuan. Iya Mak Inang. Perkenalkan diri saya Hasan. Dan penjam ini Panglima Umar. Betul Mak Inang. Saya di sini sebagai Panglima Tankanan dan Zubaidah di sini sudah berapa lama Mak Inang? Belum terlalu lama Datuk, baru 1 purnama. Baik, di sini ada kejutan dari Datuk. Dikarenakan tugas kami sudah selesai, boleh kami izin pulang terlebih dahulu, Mak Inang. Cepetan mau balik. Tidak minum dulu. Terima kasih, Mak Inang. Tapi sebaiknya kami pulang terlebih dahulu. Umar, minuman sejuk jadilah. Zubaidah, ambilkan minum. Silakan tuan duduk. Terima kasih, Mak Inang. Zubaidah tuh anak yatim piatu tuan. Dia tinggal di sini untuk menginap di kampung orang. Jemput minum. Terima kasih Zubaidah. Sedap betul rumah Mak Inang nih. Baiklah, karena air pun sudah kami minum, izinkan kami untuk pulang terlebih dahulu, Mak Inang. Baik tuan. Terima kasih ya, Mak Inang, atas airnya. Iya tuan. Saya pulang dulu ya Mak Inang, Iya, Zubaidah. hati-hati ya tuan.
Panglima Umar dan Panglima Hasan pun keluar dari rumah Mainang. Keesokan harinya, para pembesar Bukit Batu sedang bermain bola takraw di lapangan yang tak jauh dari sungai. Di saat yang bersamaan, para gadis desa Jubaidah dan Teratai sedang berjalan hendak pergi memandi ke sungai. Tanpa sengaja Jubaidah terjatuh ke dalam sungai dan tenggelam. Namun akhirnya Jubaidah diselamatkan oleh Panglima Umar. Setelah kejadian itu, Jubaidah suka termenung. Mandi tak basah, makan tak habis, tidur tak lena, hanya termenung saja yang dilakukannya. Seharian kau duduk termenung di sini, apa yang kau pikirkan? Seperti banyak beban yang kau tanggung. Memang, berat benar saya yang saya tanggung. Apa yang kau pikirkan? Katakan padaku. Ada satu pikiran yang mengganggu saya, yaitu saya belum bertemu dengan orang yang telah menyelamatkan nyawa saya. Oh, Panglima Umar yang kau maksud. Tadi aku berjumpa dengannya di tengah jalan. Dia menanyakan kabar kau. Benarkah? Lalu apa katanya? Itu aja sih yang saya dengar. Bolehkah Mak Inang membawa dia ke rumah? Saya akan mengucapkan terima kasih atas jasa-jasanya yang baik itu. Apabila saya jumpa dengannya, saya katakan dia bahwa dia mengajak kau kemari. Terima kasih Mak Inang. Ya. Tak terasa, dah 2 kali saya pergi rumah Mak Inang. Mak Inang, oh Mak Inang. Siapa? Zubaidah rupanya. Adakah Mak Inang di rumah? Mak Inangnya lagi ke istana, Datuk. Kecewa rasanya hati. Kedatangan saya di sini karena dipanggil oleh Mak Inang. Oleh karena itu, saya izin pulang dulu ya Zubaidah. Baik, Datuk. Datuk, Kenapa Zubaidah? kemarin keris Datuk ketinggalan di rumah saya. Pas tas saya mencari ke sini tidak ketemu. Ternyata di sini rupanya. Terima kasih ya Zubaidah. Sama-sama, Datuk. Datuk, Apa lagi Zubaidah? sebenarnya silakan duduk dulu, Datuk. Baik Zubaidah. Hamba di sini ingin berterima kasih atas jasa Datuk yang telah menyelamatkan nyawa hamba di sungai waktu lalu. Kejadian itu jangan dipikirkan lagi Zubaidah. Itu sudah merupakan satu tugas dari kewajiban hamba untuk menolong Zubaidah. Walaupun itu kewajiban, tapi jasa dan budi baik Datuk telah tumbuh di tepi niatan. Rasa-rasanya hamba ingin memperhamba diri seumur hidup. Panglima Umar dan Jubaidah saling berpandang dan tersipu-sipu. Terima kasih Datuk telah datang ke kediaman Mak Inang ini. Janganlah panggil saya Datuk. Bolehkah begitu? Tentu saja boleh Zubaidah. Kan lebih mesti lepas panggil abang. Ya Bang Umar. Tadi sebelum abang datang ke rumah ini, Mbak burung menggelepah di dalam sarangnya. Iyakah begitu Zubaidah? Iya Bang. Di tempat lain, Panglima Hasan sedang merisaukan jawaban dari pinangannya ke Jubaidah. Sabar Datuk. Zubaidah bukannya menolak pinangannya Datuk, tetapi dia hanya meminta tempo waktu. Tempo punya tempo. Nanti masuk angin pula. Bagaimana kalau tuh Pawang pergi ke rumah Zubaidah? Tanya kepastiannya. Lebih baik Datuk yang pergi sendiri saja, pasti lebih jelas. Dan bukannya Datuk tak biasa dengan Mak Inang. Baiklah, terima kasih atas nasihat Datuk Pawang. Sayang 1000 sayang, niat hati Panglima Hasan nak menikahi Jubaidah pun hancur berkeping-keping. Tak lama kabar pernikahan Panglima Umar dengan Jubaidah pun tersebar luas. Panglima Hasan pun meradang, dia terus mencari cara untuk memisahkan Jubaidah dengan Panglima Umar. Tapi takdir berkata lain, cinta Panglima Umar dan Jubaidah tak goyah diterpa badai. Hingga Panglima Hasan tak dapat berbuat apa-apa lagi. Hingga suatu masa Datuk Laksamana memerintahkan Panglima Umar untuk berangkat ke Lingga. Panglima Umar pun terpaksa meninggalkan istrinya yang hamil tua. Dinda, doakan Kakanda supaya selamat pergi dan kembali. Doa Zubaidah selamanya untuk abang. Maafkan Zubaidah jika ada salah lahir dan batin. Zubaidah, tak payahlah cakap macam tu. Kakanda hanya pergi ke Lingga saja. Janganlah bersedih. Bang Umar nak belayar. Janganlah dihantar dengan kesedihan. Entahlah Teratai, kiranya begitu. Teratai, selama saya pergi ke Lingga, tengok-tengoklah Zubaidah. Sering-sering main ke rumah. Insya Allah abang. Kau juga Hasan. Selama aku pergi ke Lingga, kau tengok-tengok selalulah Zubaidah di sini.
Tenang Umar, engkau banyak saudaraku, akan kujaga Zubaidah dan teratai. Terima kasih Hasan, hanya kau yang aku bisa percaya di sini. Tenang Umar. Maka berkala Panglima Umar ke Lingga dengan diiringi tangisan istrinya Zubaidah. Tak lama setelah kepergian Panglima Umar, Datuk Bendahara kembali menyarankan pernikahan Datuk Laksmana dengan Putri Nilawati. Dah, semenjak Zubaidah kawin, istana ini terasa gelap gulita, bagaikan bumi kehilangan matahari. Ampun tuanku, menurut beta, tidak baik sebenarnya istana dibiarkan gelap gulita seperti ini. Apa maksudmu Datin? Ada halaman dengan jambangnya, ada bulan dengan bintangnya, ada peraja dan penghasilinnya, yang patah bisa diperbaiki, yang hilang silahkan diganti. Adakah itu soal lama yang Datuk ulangi? Pati orang tua dan penasehat Luli tuanku, molek rasanya bila kita mengulang kembali niat untuk meminang Putri Nilawati tuanku. Telah berkali-kali Datuk meminta beta untuk membentuk persetujuan. Kalau begitu Datun, pergilah ke Langkat, beritahu ke Kanda Beta atas perkawinan ini. Baik tuanku, saya laksanakan. Setelah keluar dari ruangan sidang, Panglima Hasan pun langsung pergi mencari Pawang. Panglima Hasan mengancam Pawang untuk bersekongkol dalam tujuan buruknya. Pawang, saya ingin minta pertolongan terakhir itu Pawang. Pertolongan apa lagi Datuk? Begini Pawang, saya ingin minta pertolongan untuk menghapus kesalahan saya yang tercoreng di muka ini Pawang. Saya kurang paham Datuk. Jadi begini Pawang, katakan kepada Datuk Laksmana bahwa lancang kuning minta disemah dengan darah tumpah sulung. Maksud Datuk? Ya, maksud saya disemah dengan darah Zubaidah. Zubaidah? Ya, Zubaidah. Saya tak berani Datuk. Saya tak pernah berdusta. Apalagi bukankah Zubaidah istri sahabat Datuk? Tu Pawang, engkau sering berbohong pada saya. Jangan sampai saya putih mata. Saya telah berikhtiar dengan beberapa upaya. Tetapi Tetapi apa? Jika Tu Pawang tak merasakan tugas saya akan semah lancang kuning memakai darah Tu Pawang. Datuk, tolong hamba Datuk. Tolong jangan membunuh saya Datuk. Laksanakan tugas saya Tu Pawang. Baik Datuk. Akhirnya mereka berdua pun pergi menghadap Datuk Laksamana dan Tua Pawang pun mengatakan apa yang dipinta oleh Panglima Hasan. Tapi Panglima Hasan mengambil langkah 1000 dengan mengatakan bahwa lancang kuning meminta kurban, bukan darah manusia. Hingga Datuk Laksamana pun menyetujui rencana mereka. Hingga datanglah anak buah Panglima Hasan untuk membawa Zubaidah ke lancang kuning. Jangan apa Datuk? Apakah ada berita-berita tentang suami hamba? Hamba kurang periksa, tapi hamba disuruh Datuk Laksmana untuk memanggil Cik Zubaidah ke pantai dekat Lancang Kuning. Datuk Laksamana nak berjumpa. Apa gerangannya? Hamba kurang tahu Cik Puan. Baiklah. Akhirnya Zubaidah dan teratai pun pergi ke pantai dekat lancang kuning berada. Namun bukannya Datuk Laksamana yang ditemui, melainkan ajal yang datang menjemput. Aku tak nampak pula ni kak. Aku sebagai perwakilan Datuk Laksmana ingin membawa engkau. Teratai, kenapa pula kau di sini? Pergi balik. Hamba yang mengajak dia. Tolong abang. Kenapa hamba yang ditangkap? Karena lancang kuning minta disemah memakai darah bunting sulung. Pengawal, bawa dia ke lancang kuning. Zubaidah pun jatuh ke laut dan terhimpit lancang kuning. Tersisalah pakaian dan potong-potongan tubuhnya yang bertebaran di laut. Tak lama setelah itu, Panglima Umar pun kembali ke Bukit Batu mendengar tentang kejadian itu. Amarnya berkobar hingga berkelahi tak dapat dibendung lagi. Umar, apa kabar? Panglima Hasan. Meskipun aku pergi tak kau tunggu, tetap aku pulang aku menunggu kau. Terima kasih Umar. Berhubung kau lupa dengan aku, kuperkenalkan, akulah suaminya Zubaidah yang kau aniayakan. Umar, jaga mulut engkau. Zubaidah dianiaya itu karena perintah Laksmana. Kau yang berhutang, kau bawa-bawa pula nama Laksmana. Dasar pengkhianat. Kau Panglima Hasan, keluarkan keris kau. Kurang ajar Umar. Umar, minta maaf aku Umar. Dasar pengkhianat.